Wéi vill aner Länner huet och Lëtzebuerg am drëtte Quartal 2009 de Sprong aus der Rezessioun gepackt, an dëst obschonns an de 5 vergaangene Quartaler d'Wirtschaft ëmmer erëm ofgeholl hat. Dëst geet aus enger gëschter publizéierter Schätzung vum Statec ervir. Deemno ass de PIB am drëtte Quartal ëm 4,2 Prozent am Verglach zum zweeten an d'Luucht gaang. D'Organisatioun International Living presentéiert zanter 30 Joer eng Lëscht mat deene Länner mat der héchster Liewensqualitéit. An hirer neitster Etüd kënnt Lëtzebuerg op eng gutt sechste Plaz vun insgesamt 194 Länner. Am Klassement kënnt de Grand-Duché mat 79 Punkten nach virun d'USA, der Belsch, Kanada an Italien. D'Spëtzepositioun huet Frankräich erreecht mat 82 vun 100 méigleche Punkten. D'Lëtzebuerger Police huet den Ament zwee Zeienopriff gestallt. Eemol fir den uergen Accident gëschter um Kierchbierg. Do hat eng Automobilistin en anert Gefier iwwersinn a krut dëse vun der Säit ze paken. Dësen Auto ass doropshin an d'Schleidere komm a frontal géint eng Begrenzungsmauer vun der Sortie vum Parkhaus gerannt. Déi zwou Fraen am Won sinn dobäi ganz uerg verwonnt ginn. Donieft huet d'Police och eng international Fahndung géint den Duebelmäerder vum Garer Quartier publizéiert. De Simon René Da Cunha gëllt als gewalttäteg an immens geféierlech. Am Eurotunnel tëscht Frankräich a Groussbritannien ass haut op en Neits en Zuch hänke bliwwen. Wéi e Spriecher vun Eurostar matgedeelt huet, géif en Zuch schonn zanter 9 Auer 45 net méi weiderfueren. Eng 260 Persoune sëtzen deemno um Wee fir op Bréissel a London ënnert dem Ärmelkanal fest. D'Rettungsekippe probéieren den Ament den Zuch erauszezéien. Wéi et zum Virfall komme konnt ass nach net gewosst.